na inde tutaita abantu baito abagusi nonya Kenya itengima abantu tikabasomena ki oborai igobogonchorirania ekaro murai onda achire igogwanchirana tali omurai ngabona okaba kwarengo mo MCA 2017 2022 gokorusigwo nga mutaiti kororano no yoro aritari masikani oborai ekare kwagambire kwaruro ororo nori ochire nere moyo kerne ari mugambi okorteki nere oro tiganti kera abu na tigamba chimba ina karinga gakombe kega Nyasaye buna gwancha omwesimi walika nwara na ntubune familia yachacha notora ega kombe kego krabe kegwakwa kero mwaka omutinye 12 igotalige gwakwa rero kere bona kego cha kutubangu na ndo kumubango myekere tucho gucha kibanga mapema guikira December Nyasaye gwanchanga notogotoka tororo getoke na nengero igo mwesimi wabuna tuacha gete na inde toko gendra subugamo ega kombe kebega koba kero mwaka mpaka kero Nyasaye aranje bona abaga niria maya tiganya saba abakonye ababu tuanjirane rero manyete gesina gasti kweka nakabekire gakombe nya intro gaiga emyaka yose pikirwa nyanya kweka nekeze mivaino lakini rero round ye kirwa yeru wanerete korwe ligi nanya kunga babu no nuko bugwa yani ngabagachaka nuko bugwa mpaka bakora nuko bugwa igaba minto bakirwa nabaga neria maya na Nyasaye tigaba konye merimo mwakora nemiya na ine jarokana abaminto bakerera mbuya mono asengeche mwako mpira bwo bwanjani na kerera butambe nero yakaire gakombe iki kumbe mwakanyete ngozi kwa gochiziko mokere yuna na inche na hereretie igo tigamba tabi mbuya mono asengeche na numwere ya baminto bakirwa mweshimwe mbuya mono asengeche sisa chiachire yanko iri bagana ndogende na abandi